Tuh dia ada Po Jamila tuh kayaknya tuh teman-teman. Coba yuk teman-teman kita samperin. Beneran Po Jamila bukan ya? Iya beneran. Po Jamila, tungguin aja ke situ ya. Mau beli apa sih, Po? Berhenti di depan Alfa. Iya ini Neng, Empok aus banget Neng, pengen minum Coca-Cola ini. Bisa nih hari panas banget, Empok habis keliling-keliling Neng, capek jadi aus Empok. Begitu. Ya udah nih Po nih, ayah tambahin bakal beli minum takut kurang. Ya ampun Neng, makasih banget ya. Dadah, Empok mau beli minum dulu ya Neng ya, udah aus banget, kiss dulu buat Neng Ica. Assalamualaikum, Empok pergi dulu ya Neng, makasih banyak ya Neng. Dah si Empok udah dikasih duit main pergi aja. Ya udah dah sono. Bye bye, nyebrang ya no mobil mulu. Udah dikasih duit mah.